Féin-Mheastóireacht líne seo, díreofar an timthriail ratha den Féin-Mheastóireacht Scoile a chuimsíonn an tréimhse ó 2022 go 2026. Chun takeú leis seo soláthraíonn an ráiteas Polsaí Folainne agus creat cleachtais roinnt treoireach anúsáideach faoin gcaoi inar féidir an próiseas Féin-Mheastóireacht Scoile a úsáid sa chomhthéacs seo. Is próiseas comhaibríoch in bheánach abhaireanú Scoile é Féin-Mheastóireacht Scoile, atá dírithe ausacháin Scoile. Tá sé gceist gur próiseas é atá bunaithe ólas fónta, intíofa ó réimse foinsí agus dearcaí lena náirítear ólas faoi eispeirís fólama leanaí agus daoine óga, agus an chuí a bhfuil gaidaí leo ina gcuid fólama. Tá sé gceist freisin gur próiseas cuimsíthe ranfórtach é ina bhfuil bainisteocht na Scoile, an éireann go léir, na scoláirí, nó na dáltaí agus a dismóirí páirteach. Níl sé gceist go mbeadh sé an uallach Scoileanna. In ionad sin tá sé gceist go gabhrófar le Scoileanna, fásachain a bhaint amach de réir a chéile, don na leanaí agus don na daoine óga ina gcuid Scoileanna. Tá gairí go maith leis an Féin-Mheastóireacht Scoile i go leor Scoileanna. Cé go méidir nach bhfuil an dulchan cín céanna dinta fós ag roinnt Scoileanna eile. Banan an próiseas go príomha le Scoileanna a bheith chur príomhcheisteanna ortha féin. Ceann chuí a bhfuil gairí linn? Ceann chuí go bhfuil is hain? Céir atá le fólamáin ó na rudaí atá á dhéanamh go maith hain. An bhfuil réimsíad ar gleachtas gáthún iad a ausú. Ceann chuí go dúrmaid faoin na fásachain sin a dhéanamh. Tá sé tábhachtach go mbeidh go léir aon tuiscint faoin na bhfuil gceist le Féin-Mheastóireacht Scoile. Go bunúsach is mó oibre é Féin-Mheastóireacht Scoile. Is próiseas é chun ceisteanna a chur áireann féin. A bhfuil na rudaí cearta aine ain, an bhfuil rudaí aine ain I gceart, agus céan chuí an bhfuil is ain. Cabhraíonn Féin-Mheastóireacht Scoile leis an Scoil, páirt ghlacha I bróiseas macnamh chleachtais ratha Scoil Uile agus Ranga. Tríd an Féin-Mheastóireacht Scoile, éiríonn le pobal na Scoile éachtaí agus réimsí láidreachta a aithint ina go dtaibre féin. Díríonn Féin-Mheastóireacht Scoile stratéisí teagaisc agus fólama agus thoirí scoláirí agus dáltaí. Dintar inniucha réimsí ina bhéadach toirí a bheith níos fearr agus anítar réimsí le haid tuile forbara. Dírítar ard phobal na Scoile na nithe is féidir a dhéanamh amachchan seo chun leanúint ag fású. Is é seo an próiseas Féin-Mheastóireacht Scoile ó bhfuil antaithí agad tháina. Tá sé tábhachtach go dearmad dhéanamh gur féidir an próiseas seo a úsáid go salúpa. Béidir nach dócha sé róáda roinnt céimeanna a bhaint amach, agus béidir go dócha sé níos mó ama céimeanna eile a bhaint amach. Béidir freisin go méart a gháil siar céim, má thugann tú faoi deara mar hampla go gcatha tú níos mó féanaise a bhálú chun takeú le do rá fócais. Le linn an phróiseas chorlacháin an tréimhse ratha den Féin-Mheastóireacht Scoile, bhí an chum a scéal gur antaithí fáte ag Scoileanna an bróiseas sé chéim. Dá ndéanfaí an próiseas a thimplú áfach, béidir go mar seo a bheadh se. An éon phróiseas fásachain Scoile is í an chéad chéim ná na riachtainna se bhaineann le comhthéacs do Scoil féin a aithint. Is í an chéad chéim eile ná gníomhú chun freastal na riachtainna sin. Cinntítar freisin go bhfuil próiseas a bhaim chun dulchan cín a bhunatóireacht agus a abhaireanú de réir mar bhítar ag glúiseacht chun cín agus ag deireadh an timthriail freisin.
Sé seo meon na Féin-Mheastóireacht Scoile, agus is féidir é a chur bhaim éon phróiseas fásachain i do Scoil. Dírin an cud seo dar sráid láthreachtaí ar líne, ar himthriail ratha na Féin-Mheastóireacht do Scoile, a cuimsíonn an tréimhse ón bhliain 2022 go dtí an bhliain 2026. Tuairfear fórleargus ach go háirithe ar an document Féin-Mheastóireacht Scoile na céad céimeanna eile le na náirtear Ceirclann 26-22. I mí bhean fór 2022, chuir tús leis an tríú timthriail den éon Mheastóireacht Scoile. Bunithe ar aiseolalas a furas le an chorlacháin airsing le príomhidí, múnseirí, tuismitheoirí agus daltaí go scoileirí, chuir tús leis an tríú tréimhse den FMS le bliain abhreitnithe. Le linn na bliana abhreitnithe seo, iarr ar scoileanna macna a dhéanamh ar a dtaithí ar FMS go dtí seo. Agus an tionchar a bhí ag an phantaim COVID ar an altaí agus a scoileirí a bheas, mar réon na taiciachtaí a aithint agus a chur a bhaim don na daltaí agus na scoileirí sin a ró tionchar díréireach ag tréimhse gúna na scoileanna orthu. Marí tréimhse dó den tríú timthriail ó bhean fór 2023 go mean fór 2026. Le linn na tréimhse substantach trí bhliaine seo den FMS, ba chóir go leanach scoileanna ag buint úsáide as an phróiseas FMS má bhó ibre. Ba chóir an próiseas úsáid chun macna a dhéanamh ar a bhfuil á dhéanamh ag do scoil, chun éachtaí na scoile a chéileadh agus chun tosaíochtaí fiosachán a aithint. Ag chóir réachtanas áitiúla agus náisiúnta san áireamh ar bhealach atá forsanach i do scoil. B'éidir go nuirigh sé tosaíochtaí náisiúnta ar nós folinne a chóir san áireamh mar cuid den ócas Féin-Mheastóireacht Scoile. Cé go cóir go mbeidh go leor fine se an chun cinnte ólacha a dhéanamh faoi cáilíocht an láthair sa réimse fócas a ránítear, tá sé táhachtach gan dul thar fáir le bailliú na sonraí. Tá gach seans go bhfuil go leor ólas ar fáil hena féin. Fic conas is féidir an tólas seo atá agah hena féin a úsáid. Tá sé táhachtach go thuirt faoi deara fasta gur féidir an prósas sé céime úsáid go sa lupa. Is féidir níos mó ama a caiithú ar chéim amháin, agus níos lú ama ar céimeanna eile, ag bra ar an cineál ruda ar bhfuil se bheith díriú. Ná déanaigh dearmid nach papérachas atá a gceist le Féin-Mheastóireacht Scoile. Buin an FMS le harthaithe ólacha a dhéanamh ar cleachtas chun tarbhan an altaí agus na scoileirí. Ba or a bháfach, na cinsí a rinseamh a hafadú anas go féidir libh na cinsí sin a abhreitnú agus dul chun cí a rianú, mar éon le dóí a bheith agah chunmór cinsí a cornúil de phobal na scoile. Ba chóir tuismitheoirí agus daltaí na scoileirí a chóir san áireamh sa phróiseas ar bhealach atá fiúntach agus forsanach. Ag bra ar bhfuair réimse fócas, is sibse is fearr a dhéanamh cinneadh ar an chuí is tarbhí de tuismitheoirí agus daltaí na scoileirí a bheith ranfáirteach sa phróiseas. Cuirtear rint príomhthachtartaí breise a láthair an seo do scoileanna atá ranfáirteach sa scéim deis. Tá sé táhachtach go thuirt faoi deara gur ionann an plán deis agus an plán FMS, agus nach bhfuil gá le haon phlean FMS sa bhreis. Ba chóir do scoileanna atá ranfáirteach sa scéim deis, leanann sé ré ag aithint agus ag abhreithnú spriocanna agus scríomhartha don neosachán thar na téimi deis. Ba chóir do scoileanna atá an nua higann scéim deis, sonraí bunlíne a bhailiú thar na téimi go léir agus na sonraí seo a úsáid chun tosaíochtaí a bhainú don chéad bhliain. Sa chuid seo, breanófar ar an gápéis Féin-Mheastóireacht Scoile na chéad chéimeanna eile le na náirítear Ceirclann 26-22. Is document é Féin-Mheastóireacht Scoile na chéad chéimeanna eile ina leachtar amach an réasúnaíocht atá mar bhun leis an timthriail ratha den éon Mheastóireacht Scoile. I Ceirclann 26-22 atá mar chuid den document na chéad chéimeanna eile, leachtar amach na riachtanis maidir leis an timthriail ratha. Tagan an document an ionad na Ceirclann Féin-Mheastóireacht Scoile go léir a fáil siú roimhe sin, agus tá sé bunaithe ar chorlacháin fearr sin. Mar chuid san chorlacháin seo eisiú sarmhaine chuig chuile phríomhaide, chomála daltaí, scoláirí, múntóirí agus tuismitheoirí is sampla de chuig 3 bunscoil, 5 iarmhunscoil agus 10 scoil speisialta.
Breanúfar níos céad inis an gcuí gur féidir le scoileanna tuairt faoi ócas a ránú dá Féin-Mheastóireacht Scoile. A gédal síos ba chód go níadach an próiseas Féin-Mheastóireacht Scoile thosaíochtaí na scoile héin. Go háirithe na tosaíochtaí sin a bhaineann le teagasc, fólam, cothramas agus cuimsiú. Bei an méid ama a chachan Scoil réimse fócas le ag bra chinál an réimse fócas sin. Tá scóp sa documéid Féin-Mheastóireacht Scoile na chéad chéimeanna eile de scoileanna chun deis a thuairt dá go d'oibre forbairt luas a éireann don obair atá idir láimhe acha. Agus gan dúil go sora an próiseas eachtraíocht nó laistigh de chréimhse ama le. Is gné hábhachtach den timthriail seo agus de himthrialta Féin-Mheastóireacht amachchan seo é seo. Níl an áras ach go bhfuil anchuid cuairmaí scoileanna. Lena náirítear cur bhaim an curriculum, aitheúirt riachtanis a bhaineann mar hampla le Folainne, technoliaach iaditeach agus inmhúnaíocht. Béin taiseolalas ó chápháirtithe éidechais ná go bhféadfadh sé seo fad a bheith iomarcacht a scoileanna, agus theasta bhtha go mbeadh sé de rabhadh ag scoileanna na riachtanas seo a chuí chódú leis an bróiseas Féin-Mheastóireacht Scoile. Go bunúsach is rud iad seo a chatha scoileanna a dhéanamh réanús, beag beán Féin-Mheastóireacht Scoile. Dá bhrí sin is féidir le scoileanna rabhadh a dhéanamh réimse tosaíochta náisiúnta a chur san áireamh mar phrí fócas dá Féin-Mheastóireacht Scoile, agus ar nóí tosca cóthéags áitiúla a chur san áireamh. Mar bhallairt sin nuair a bhítear ag plé le réimsí a bhfuil tábhacht náisiúnta ag bainsló, fiú muna bhfuil na réimsí seo mar phríomh-ócas dá Féin-Mheastóireacht Scoile. Ba chóir de scoileanna món Féin-Mheastóireacht Scoile a ghlacha ina nanítear na seanríochtanis laiste dá ggóthéags féin. Ina gníomhítear chun na riachtanis sin a cholíonna, agus ina gcuirtear meicníochtaí monitóireachta agus abhraíche a bhaim le na chinntiú gúlann sonchar in bhíonaiche ag gníomhara. Riachtanas amháin atá leacaí amach sa documéid na chéad chéimeanna eile, ná gur chóir de scoileanna Féin-Mheastóireacht Scoile a úsáid, chun tús a chur le timthriail abhraíche agus forbara chothú na Folainne faoi bhí bhean fómhar 55. Tá anchuid d'oibre dionta hána héin ag go leor scoileanna sa réimse seo. Chun takeú lei seo sa láithreán an ráiteas Policy Folainne agus creat cleachtais rint tróireach anúsáideach faoin gcuí inar féidir an próiseas Féin-Mheastóireacht Scoile a úsáid sa chóthéags seo. Léirí torthaí na sorvéine phríomhaidí bhuinseoirí agus theismitheoirí grú acmhainn thontasachán chun tuismitheoirí agus daltaí scoileirí a bheith ranfáirteach bhealach níos iomláine agus níos fiúntaí sa phróiseas FMS. Anas go mbeidh ranfáirteach daltaí scoileirí agus tuismitheoirí san FMS fiúntach in éire, ní mór an chuí inar curú a dúirmí san áru agus an chuoin inar ú tionchar acu ar na gríomhathe comhaontaithe le haidh fiosachán a bheith le feiceáil acu. Maidir le seo, tá sé tharbh táhaach go ndéantar tuairisciú do galtaí agus do deismitheoirí thorthaí an phróiseas FMS. I gcuidir chuig den documéid Féin-Mheastóireacht Scoile na céad céimeanna eile, multar réon corthaige nó sorvéine agus grúpaí fócas féidir iad úsáid chun takeú le ranfáirteach diontaach daltaí agus deismitheoirí san FMS. Beidir go bhaid le scoileanna corthaige eile a bheas, nó sa bheith gafa le cóirlaí daltaí nó cóirla scoileirí na scoile, nó le grúpaí daltaí na scoileirí eile de réir mar éireann. Agus le cumann tuismitheoirí na scoile, nó le grúpaí tuismitheoirí eile sa scoil. Nuair a bhítear gafa le daltaí le linn FMS, multar amach nó a dhéanamh an creat náisiúnta ranfáirteach leanaí agus daoine óga ag inseacht, agus ina costain fuireann uirlisí ranfáirteach de leanaí agus óige tusla. Iad réon bunaithe habhfuil londaí de ranfáirteach leanaí agus a ceithre elementí. Sa cuid seo, brat na fuair na takeíochtaí éagsúla atá ar fáil do scoileanna chun takeú le na gcuid ibre Féin-Mheastóireacht Scoile.
Sa tríú timpriúil seo de FMS, bei 3 level takeíochta ar fáil de scoileanna. Le córa gumas a good process FMS a obert tilu, le na nóirítear sunraí amhainisteú go héiftach agus go héiftachúil. Tá 3 level takeíochta seo leag amach sa documéid Féin-Mheastóireacht Scoile na céad céimeanna eile. Bunan an takeíocht ag an céad level le takeíocht an cigracht agus ón na seirbhísí takeíochta. Áirítear leis an takeíocht seo, cuirt na cóirlacha FMS ina dtorthaí cigra cuirtear scoil ar iirteas ón scoil chun próses FMS na scoile a phlé agus chun cóirla a thabhairt de réarmar is gá. Is cuirtena neamhmheastóireachta iad seo. Tá sráid láithreachtaí á dúirte cigrachtaí freisin in ionadídeachas ar fud na tíre. Tá takeíochtaí á sholáthar ag na seirbhísí takeíochta fasta, idir takeíocht ar líne agus ar an láthair. Tá roinnt acnaí breise, póstéir agus documentóireacht san áireamh ar fáil ar láthair an gréasan gov.ie. Bunan an takeíocht ag an dara levéal leis an abhreithnú le linn cigrachtaí ar ranfáirteach scoileanna sa phróiseas FMS agus tionchar an phróiseas sin ar hagais agus ar rólam. Cuirí an plé a tharlaí mar cuid den na cigrachtaí seo, cóirla cóhéacshainithe ar fáil de scoileanna chun takealó agus iad a glúiseacht chun cín leis an phróiseas FMS ina scoil. Bunan an takeíocht ag an tríú levéal le hubar orbatha ina gcuirí an cigracht takeíocht ar fáil de líonbug scoileanna Jónacha chun gréad sa láthair a athbhreithniú go comhaoibríoch. Chofar tileó leis ar fáil faoi seo in am trá. I mí fearra fiche trí, chorú sráid trolóir ar fáil chun takeal le scoileanna agus an próiseas FMS a úsáid acu chun macnú a dhéanamh ar a go dibre in ábhar éonar. Tá na trolóir seo bunaithe ar haithí na gigraí agus iad i gcobar le scoileanna, mar réon lena bhfuil sa curriculum agus sa sonraachtaí ábhar, agus tá sí dírithe ar cleachtas féin abhreithnithe atá an hana a heimhrú. Tá trolóir bunscoile an do gach ceann de aon ceann déag den na réimsí ábhar, agus de ceithre trolóir iarbunscoile ar fáil faoi láthair. Tá gach ceandaí fuiltethe mar chréocht cápaisí. Tá sé roinnt agin aiseolalas aáil ó scoileanna ar a úsáidí nó a bhallairt atá na documéid seo agus na documéid a abhreithnú agus in nniu a honrú bunaithe ar an aiseola sin. Tá plananna an chun documéid bhreise óbairt a clúdaí an réimsí ábhar eile. Tá fáil ar na documéid ar an leathnach FMS den láthair an gréasan gov.ie. Agus is féidir aiseolalas ar na documéid a cheolú ag SSE ag education.gov.ie. Seo léargas ar ranan ceanháin den na documéid ón tráth ag brathnú air ina dtugtar léargas lit ar na 6 céim den phróiseas Féin-Mheastóireacht Scoile in eiseam lear a bhaineann le réimseoir ábhar éonar.